No na, peb tseem me aiv li tus me nyuam ab no, mas peb mas dab pas noom li dab pas noom xwb. Rov tuaj txog peb lub liam na. Qhab qhab tag ib co tom no los tshuav ob peb hawb nram no xwb os. Ub, tag kis no mas qhov huab kawg nkaus na. Hla luaj xwb. Ya plaws luaj xwb. Cov dej no muaj ntses kawg nkaus na. Xob pais koj, koj mas nplawm. Kuv me aiv zoo li nyuam ab no tiag, pas dhia pas dej tiag. Yog me ab yom. Tas kuv loj tuaj kuv twb tsis dhia xwb. Tso tso tso, pais tso. Ub, ntuj rov qab los nag lawm. Thaj mab xaj zoo tiag tiag na, peb lub zos no. Pab tsaug ntuj los nag ha. Yug kab nqa li qhov peb pom tom no na. Tso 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 tso, pais lawm tso. Kaw koj txoj hlua no, kaw koj txoj hlua qaib. Kaw koj txoj hlua qaib. Ntuj nag loj kawg. Luag tej tias txhiab niaj qab txhiab xyoob, txhiab niaj qab txhiab xyoob, twb tsis zoo li xyoo no, Hmoob ntxhais nkaus xwb xyoo niaj no yuav los nag khum khuav los. Lawv li no nim nco niam leej ntxhais li kom los nim nco mus tsis tau yuav ntshe txib leej tub ntau kuam mus los sib khwb es tsis tau niam leej ntxhais li kom los hlub na Hmoob ntxhais nkaus xwb txhiab niaj qab txhiab xyoob, txib leej tub twb tsis kho lub siab luaj. Twb xyoo niaj no ces txib leej tub nim yuav kho lub siab khum khuav los. Tsis xav mus ua nom mog Hmoob ntxhais nkaus xwb os. Me ntxhais nkaus. Xwb txhiab niaj qab txhiab xyoob ces nim yuav kho siab los kho tsis cuag mus lawm xyoo no Hmoob ntxhais nkaus.